warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wahyu Mahmud Jaya dari P19B dengan NIM P1908 akan melakukan tindakan batuk efektif kepada Bapak Karman yang berusia 40 tahun. Di sini saya akan memperkenalkan alat untuk tindakan batuk efektif. Yang pertama ada bengkok, ada kapas, ada pot sputum, ada alas, dan ada perlak. Permisi ya Pak, saya perawat Wahyu yang bertugas di Bangsal Mawar dari jam 7 hingga jam 2 siang nanti. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk meringankan sesak nafas di dada Bapak. Apakah Bapak siap? Siap, Mas. Ini saya terlebih dahulu akan mengecek identitas Bapak ya. Ini benar dengan Bapak Karman? Iya. Boleh saya cek gelangnya dulu ya Pak ya? Oh iya, ini sesuai dengan Bapak. Oke, selanjutnya saya akan melakukan tindakan ya Pak ya. Iya. Untuk memposisikan Bapak, apakah Bapak bisa duduk dengan sendiri? Oh iya. Bisa. Bisa. Bisa saya bantu ya Pak ya? Untuk selanjutnya, permisi ya Pak. Iya. Untuk itu Bapak ikuti instruksi dari saya ya. Oh iya, Mas. Tangan kanan di dada, Oke. satunya di perut. Iya. Selanjutnya Bapak tarik nafas dari hidung, keluarkan dari hidung, ikuti hitungan dari saya ya Pak ya. Oh iya. Mulai 1, 2, 3, buang dari hidung Pak. Sekali lagi ya Pak ya. 1, 2, 3, buang dari hidung. Apakah Bapak sudah merasakan pernapasan di dalam perut Bapak? Oh iya, Mas. Sudah. Selanjutnya ikuti instruksi saya selanjutnya ya Pak ya. Iya, Mas. Hirup dari hidung, keluarkan dari mulut. Iya. Mulai 1, 2, 3, keluarkan mulut. Saya akan melakukan tindakannya ya Pak. Apakah Bapak sudah siap? Siap, Mas. Bapak permisi ya Pak, tangannya bisa saya dulu. Bisa Pak. Setelah ini Bapak ikuti instruksi dari saya. Iya. Tarik nafas dari hidung, keluarkan lewat hidung. Sekarang Bapak tarik nafas dari hidung, nanti dibatukan sekeras-kerasnya lewat mulut ya Pak ya. Iya. Nanti saya akan tambah di sini. Oke, mulai 1, 2, 3, batukan Pak keras Pak. Bisa Pak, saya terusin. Saya lepas.
lumayan membaik pernapasannya. Alhamdulillah mas, sudah mendingan. Mendingan. Oke, besok saya kembali ke sini untuk mengecek kondisi Bapak. Terima kasih atas waktunya. Semoga lekas sembuh ya Pak ya. Terima kasih mas. Terima kasih Pak.